Bonjour tout le monde, comment allez-vous? Aujourd'hui, nous allons parler d'Esther Phillips. Esther Phillips est une chanteuse qui a chanté du blues, du jazz, de la pop et même du disco. C'était une grande chanteuse qu'on ne peut ignorer. Esther Phillips est née Esther Mae Washington dans une petite ville du Texas en 1935. La jeune fille apprend à chanter à l'église. À 14 ans, elle va gagner un concours de chant dans un club de Los Angeles. Esther Phillips va commencer sa carrière en chantant dans les spectacles du chanteur Johnny Otis et on l'appelait Little Esther. Deux de ses chansons auront du succès. Mais à cause de son jeune âge et son inexpérience, elle va tomber dans la drogue. Elle arrête donc pour se désintoxiquer. Elle revient en 1962, elle a 27 ans et elle a passé plus de 10 ans à chanter dans des clubs de Houston, Texas. Sa voix a mûri et la fumée des clubs de danse l'a rendue plus éraillée que jamais. Elle reprend une chanson populaire intitulée Release Me. Le succès est au rendez-vous. Je vous invite à l'écouter. En 1965, elle interprète un titre des Beatles, And I Love Him. C'est une très belle interprétation, c'est une de mes préférées. Elle est si belle que les Beatles l'ont invitée à la chanter en Angleterre. C'était sa première prestation internationale. Toutes les chansons qu'elle reprend avec sa voix unique rend la mélodie plus profonde. Une autre de mes préférées est Am I That Easy to Forget, sortie en 1963. En 1972, Home is Where the Hatred Is est remarquée. Cette chanson, écrite par le chanteur Gil Scott-Heron, parle de la dépendance à la drogue. Esther Phillips savait quelque chose sur la question. En 1975, deux chansons ont du succès, surtout à l'international. You Are Coming Home, qui est jazzée, et aussi une version disco de la chanson de Dinah Washington, What a Difference a Day Makes. Cette reprise est son plus grand succès depuis Release Me, qui était sorti en 1962. Dans les années 70 et 80, elle va souvent chanter dans les festivals de jazz internationaux avec des musiciens de renom comme Freddie Hubbard et Grover Washington Jr. Mais sa consommation de drogue la rattrape en 1984 et elle meurt de complications aux reins. Elle reste une chanteuse inoubliable avec une voix unique. Merci l'artiste.